Myślę, że za to, że zaczęłam pisać, w największym stopniu jest odpowiedzialny mój tata. Mój tata był cudownym, wspaniałym bajarzem, obdarzonym niewiarygodną wyobraźnią. Pisał wiersze, także wiersze dla mnie, takie oczywiście na nasz domowy użytek. Ale to, co najcudowniejsze, to były te usypianki przed zaśnięciem. Myślał tak nieprawdopodobne historie, że one bardzo często wchodziły mi do snu. I tata zaczynał, a potem śniło mi się dalej. Albo było tak, że tata wychodził z pokoju, gasił światło, a ja domyślałam to, co mogłoby się wydarzyć jeszcze, i oczywiście byłam główną bohaterką wszystkich tych opowieści. Lubię opowiadać, że taką moją metodą na wymyślanie postaci i całych historii to jest sadzenie ziarenek prawdy w doniczkach z wyobraźnią i wtedy wyrasta mi z tego jakaś bajka, jakaś opowieść dla dzieci. W ten sam sposób wybieram bohaterów swoich opowieści. To są głównie albo jakieś ożywione przedmioty, albo nieprawdopodobne postaci ludzkie, ale takie raczej niezdarzające się w prawdziwym życiu. Ale jednak pod każdą skarpetką, łyżką, matką wynalazczynią czy zmniejszonym do rozmiarów krasnoludka tatą kryje się jakaś prawdziwa postać. Czasem jest tak, że jakaś postać z prawdziwego życia mnie zainspiruje i jakaś jedna cecha charakteru albo jakaś jedna przygoda wydaje mi się na tyle atrakcyjna, że ten wyimek prawdziwego świata obuduje sobie bogato jakąś fantastyczną opowieścią. No, ostatnio takim bohaterem, który pojawia się w moich książkach, taką bohaterką jest moja teściowa, dzisiaj już pani bardzo leciwa, ale wspaniała osoba, była prawie generałem Straży Pożarnej, doszła do jakiegoś bardzo wysokiego stopnia, a poza tym była wynalazczynią. No i taka mama wynalazczyni, kompletnie szurnięta, pojawia się w moich ostatnich książkach z serii Tata w tarapatach. To jest bardzo trudne pytanie, dlatego że ja nie mam tak, że działam według konkretnego planu. Zwykle mam w głowie jakąś ramową historię, ale ci bohaterowie, których wypuszczę, no nie powiem na papier, bo piszę na komputerze, ale wypuszczę na wolność, można powiedzieć, z mojej głowy, prowadzą mnie tam, dokąd oni chcą, a nie tam, gdzie ja sobie zaplanowałam. Więc zdarza się czasem tak, że mam już z grubsza wymyślone zakończenie, a w ostatniej chwili dzieje się coś takiego, jakieś jedno zdanie, które tak jakby ktoś mi szepnął do ucha z boku i nagle ta historia skręca. I myślę sobie, nie, no przecież to się nie może tak skończyć, piszemy inaczej. I zakończenie jest zupełnie inne niż sobie planowałam na początku. To dobrze, bo czytelnik absolutnie nie ma szansy domyśleć się, jak to wszystko się skończy i dokąd to doprowadzi. Najwspanialsze w byciu pisarzem jest to, że człowiek jest takim trochę Panem Bogiem. Można sobie wymyślać całe światy, można być bohaterem w tych światach, można być wieloma postaciami naraz. No, tak na co dzień, no to mamy do dyspozycji tylko te nędzne 24 godziny, z których jeszcze kawał przesypiamy. A kiedy tworzymy nową historię, to jest trochę tak, jakbyśmy mieli równoległe życie i można doświadczać emocji, których na co dzień nie doświadczamy, albo nie w takim stopniu. To mi się wydaje najfajniejsze.